السلام عليكم خوتنا وخواتاتنا، مرحبا بكم Algérie Market. كيما عرفتونا كل يوم نجيب لكم جديد. غادي نطلب منكم بارطاجيو la vidéo parce que اليوم غادي كاينه برومو شابه بزاف، وغادي هاد la promo تتواصل حتى la rentrée scolaire. Bon، ما على بالناش وينتا، donc كيما تكون في اكتوبر قادرة تكون في جونفي، وحنا كل ما تطول المدة غادي يكون كاينين les promotions اكثر. Bon، اليوم بغينا نبريزونتيو لكم les produits تاعنا تاع la rentrée scolaire. عندنا في ديزني، عندنا في برشلونة، وعندنا في ريال مدريد. Bien sûr هادو c'est des produits sous licence، c'est des produits officiels originaux اللي صادقت عليه. Par exemple برشلونة النادي صادق عليه، ريال مدريد c'est le club تاني qui a certifié هاد les produits. عندك تاني les produits ديزني كيما par exemple l'univers هكا تاع les super-héros، كابتن امريكا، عندك سبايدر مان، كيما فروزن تاع ديزني. Bon، كيما راكم تشوفوا كاين في les cabas كيما هكا pour fillettes، كاين les sacs à dos، كاين تاني هنايا pour garçon en bleu cabas. Par exemple يروح للدوش ولا par exemple عنده يدير la natation، sport، voilà. اولاف عرفنا le bonhomme de neige. Bon، كاين تاني voilà les sacs à dos pour iPad ولا pour PC هكا، toujours Disney، سبايدر مان. مع les petits enfants تاعنا، les petits monstres، راهم يبغوا les super-héros، يبغوا voilà comme ça. كاين les petites trousses، sacoches، les mosettes كيما هكا يروح يدير sport، par exemple football. كاين تاني les petites trousses هكا fourrure pour les petites filles، les sacs à dos bien sûr، sacoche et cabas. Voilà. Et bien sûr, c'est des produits certifiés de la part de Disney. كاين تاني la gamme هكا bien sûr toujours bandoulière. Voilà. كاين les sacs à dos. Voilà. نروحو دروك le classico، le classico برشلونة مدريد. Alors نبدو بمدريد، برشلونة. Bon، انا ماشي مدريد على كل حال. كاين les sacs à dos كيما هكا grand format، voilà هكا، voilà فيه les ouvertures تاعها. كاين جيب الكبير كيما نقولوا له، ينجم يجي ال PC تاعكم هنا parfaitement يدخل. كاين ouverture toujours، voilà شوفوا déjà l'ouverture قدا، donc يرفد. و bien sûr خوتي كيما قلت لكم c'est un produit certifié، تما هاي la garantie تاعها، certificat، la licence من عند ريال مدريد. Voilà. كاين كيما هكا en fourrure، voilà sacoche، ça dépend دير فيها la tablette تاعك ولا كواغطك. كوني les mordus تاع ريال مدريد يبغوا ينوعو في les produits تاعهم. كاين d'autres modèles تاع les sacs à dos، كاين كيما هكا، هذا il fait 4500 دينار، وهذا bon les prix تاعهم bien sûr غتلقوهم في les sites تاعنا www.algeriemarket.com. تروح في la catégorie تاع les articles scolaires تلقاو هاد les sacs à dos تاع ريال مدريد ولا تاع ديزني ولا تاع برشلونة. Bien sûr راه كاينه une remise تاع 20%، remise تاع 20%. انا على بها راني داير لكم la vidéo اليوم، donc خليها لكم. هاد la remise راهي قاعدة حتى la rentrée scolaire، ما على بالناش الا رايحة تكون le 4 اكتوبر ولا plus. وقت ما يطول الحال وقت ما مليحة ليكم. Alors كاين تاني هكا bon sac à dos كيما نقولو تاع اليد، il est réglable bien sûr، فيه une poche هنايا، التاريخ يحكي. Voilà, on scratch. Voilà. Et le deuxième modèle, noir et blanc, avec motif en arrière-plan تاع Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid. Logo حاضر, produit certifié. Alors, خوتنا غادي يكون la remise هادي تاع 20% راهي قاعدة حتى la rentrée scolaire. Donc انا ما عليكم غير ديروا www.algeriemarket.com، تدخلوا في le site web تاعنا، catégorie تاع les articles scolaires، تسيليكسيونيو les produits هادو bien sûr تاع ريال مدريد ولا برشلونة ولا ديزني، ديروا ajouter au panier، ديروا les coordonnées تاعكم، تفاليديو la commande. حنا نعيطوا لكم le lendemain باش نكونفيرميو معاكم. نتوما اش ديروا؟ كونفيرميو parce que راكم رابحين في l'affaire. Le produit يوصلكم ما بين يومين حتى 10 ايام ان شاء الله. و les frais de livraison par exemple عندنا Alger 300 دينار، sur Oran on livre 450، باتنا 800 دينار، بجاية 700، تلمسان 700. Donc على حساب la distance bien sûr. انا ما بقى ليا دروك غير نقول لكم تبارطاجيو هاد la vidéo، ورانا حلينا la chaîne YouTube كما قلنا لكم في la vidéo اللي فاتت باللي حلينا la chaîne YouTube. نطلبوا منكم تبارطاجيو لنا la vidéo، وغادي تلقوا هاد les vidéos في la chaîne YouTube، تلقوهم في فيسبوك وتلقوهم في انستغرام، وغادي نبعث لكم les liens تاع هاد les produits نديروهم لكم في la description. Donc abonnez-vous وبارطاجيو لنا مع اصحابكم. السلام عليكم.